Vwala, mo salie zot dan le bon nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se pou mwa ankor enn plezir pou mo retrouv zot ansam dan laprezans de Die e pou enn mesaz. E azordi, le tem de nou mesaz, se le parler en langue, hein, ki nou deza kone, me nou pou repas lor la ankor, sa pa defann, nou rekoz lor le parler en langue e san pli tarde, les nou pas enn moman dan lalouanz ek ladorasion e nou ena le koup Gaspard ki pou gid nou dan lalouanz ek ladorasion. Les nou loue, nou sante ansam avek zot. Amen. Mo ti perdi dan mo bann move sime. Zezi finn vini pou montre mwa laverite. So lavi linn donn pou mo pese, pouki mo gagn pardon ek liberte. Mo ti perdi dan mo bann move sime. Zezi finn vini pou montre mwa laverite. Vwala, apre ki nou'nn loue, ki nou'nn adore, enn moman ankor tre inportan, kot nou pou pas enn letan dan laparol de Die, seki Lesegner met lor mo leker pou partaz avek zot. E mwa osi, mo krwar ki mo pou doubleman beni dan sa parol la. E les san pli tarde, nou fer sa konfesion la ansam, nou dir, Segner mon Die, mo ouver mo leker pou mo resevwar to parol de lagras, ki ena lapwisans pou transform bann lavi, sanz bann leker ek donn nou enn lavenir beni an Zezi Kris. Mo deklare, mo ena lizie pou trouv kler, zorey pou tande, e le Sintespri de Die fer mwa diserne ek resevwar laparol de Die ki enn nouritir pou mo nam. Mo met tou mo bann rezonnman de kote e mo pou les mwa instrir par to parol, Segner, kar to parol se lavi. Mersi Papa, mersi Zezi, mersi Gran Sintespri. Amen. Vwala, nou pou demare avek enn verse ki trouv dan le liv de Marc, le chapitre 16, le verset 17, kot Zezi limem. E dan Labib, nou pou tann Pol pe dir, nou pou tann Pier pe dir, me la, se Zezi limem ki pe dir. Li dir nou koumsa la, kan nou'nn krwar, nou'nn batize, Marc, le chapitre 16, le verset 17, ki li dir? Li dir, mo pou lir li an kreol, ala bann mirak ki pou akonpagn tou bann ki'nn krwar dan le nom de Zezi Kris. O nom de Zezi Kris, zot pou sas bann demon, premie, e deziem parti, zot pou parl bann nouvel lang. Zisteman, nou pou koz lor parl bann nouvel lang set apremidi. Amen. Se le parler en langue, kouma nou trouve la, li pa enn lexersis ki nou bizin fer, li pa enn kiksoz ki nou kapav aprann, li pa enn kiksoz ki nou kapav kopie, ainsi de suite. Me le parler en langue, se avan tou enn mirak. Nou bizin konpran, si nou enn kretien, Zezi inn rezerv, si nou enn kikenn ki ne de nouvo, nou'nn resevwar le Sintespri, ena enn kiksoz ki bizin akonpagn nou dan nou lavi. E sa kiksoz ki bizin akonpagn nou dan nou lavi la, se le parler en langue. En langue. Si ou pe ekout mwa, ou pa ankor parl an lang, ena kiksoz ki, ena mirak ki bizin akonpagn ou, ki ou pe rate dan ou lavi. E set apremidi, ouswa ninport ki ler ki ou pe ekout mwa se matin, li pa tro tar pou ou resevwar sa mirak la dan le nom de Zezi Kris. Avan tou, ou bizin konpran ki le parler en langue, se enn mirak. Dir ansam avek mwa, le parler en langue, se enn mirak. Amen. Ala mirak ki pou akonpagn twa. Kifer mirak exis? Mirak exis pou kapav tir nou dan enn bann leta kot nou pa anvi ete, pou amenn nou dan bann leta kot nou bizin ete. E mirak li exis pou glorifie Bondie, e mirak li exis pou kapav servi nou. Hein? Labib dir nou koumsa la, ala enn mirak ki pou akonpagn twa. Parey kouma to pou kapav sas bann demon, to bizin osi parey parl bann nouvel lang. To bizin parl an lang. Le parler en langue, se Zezi mem ki'nn dir nou. Inn dir nou, nou bizin parl an lang. Boukou bann ane, mo'nn tann dimoun parl an lang, e ou kone, sa finn retard mwa boukou dan mo minister, dan mo mirak. E taler nou pou trouve kouma le parler en langue, se osi enn don spiritiel. Sa finn retard mwa boukou parski ler mo tann dimoun pe parl an lang, ler mo trouv dimoun ape demonstre zot lang, mo ti riye, mo ti pran sa, mo pa ti kone mem ki ete sa, parski mo pa ti ase lir mo Labib avek disernman. E sa bann aksion ki mo ti fer la, inn fer ki kan mintnan mwa mo pe anvi parl an lang, vi ki mo pa ti kontan li, vi ki mo pa ti apresie li, vi ki mo ti riy dimoun kan ti fer li, finn retard mwa dan sa mirak la. Mo'nn bizin pas par bann inpozision de me, mo'nn bizin pas sou lansegnman de bann serviter de Die ki finn devwal laparol de Die, parey kouma ou pe pase se matin ouswa set apremidi, pou lerla mo kapav gagn enn delivrans de sa lespri ki ti fer mwa krwar ki le parler en langue, se enn kiksoz ki pa bon, se enn kiksoz ki pa kone kot sorti, pena enn signifikasion. E kan mo'nn al lir Marc le chapitre 16, le verset 17, kot mo trouv sa mo, kot dir, ala mirak ki pou akonpagn twa. To pou parl bann nouvel lang, mo'nn dir, be non, be sa bann dimoun la, zot inn gagn mirak, me mwa, mo pankor gagn sa mirak la, e mo dezir pou gagn sa mirak la. E enn mirak, li liber twa. Enn mirak, li donn twa enn kapasite pou fer bann kiksoz ki to pa ti abitie fer. Amen, pep de Die. Labib dir nou dan 1 Korintien, le sapit 14, le verse 2, « En effet, celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes. » Kan to pe parl an lang, to pa pe koz avek enn dimoun. Li pa neseser ki dimoun kone ki to pe dir kan to pe parl an lang. Dimoun pa pou kone mem ki to pe dir, amwin ki ena enn kikenn dan lasal ki konn interpret bann lang. Hein? Ena pwisans, nou pou examinn sa bout par bout taler, ena boukou mirak, ena boukou delivrans, ena boukou mister dan le parle an lang ki nou pou gete ofir e amezir. En effet, celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu. Mo pou definir le parle an lang kouma enn mirak, kouma enn don ki Bondie inn donn twa. Nou trouve ena boukou bann mirak ki Bondie donn nou pou nou oper sa dan lavi lezot personn. Me le parle an lang, se enn mirak, se enn don ki Bondie inn donn twa pou to oper sa dan to prop lavi personel, dan to prop minister, pou to prop rekonfor spiritiel o nom de Zezi Kris. Kan to pe parl an lang, pa neseser to konpran ki to pe dir. Pa neseser to bizin kone ki to pe dir. Pa neseser osi ki kan to pe parl an lang, to pe bizin dir bann fraz. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la, parski ou pe parl a Die. Alelouya. E enn de pli bon kado, de pli gran kado, enn de pli gran konversasion, pli bon konversasion ki ou kapav gagne, se kan ou sel a sel, ou pe parl a Die. Car personne ne le comprend, et c'est en esprit qu'il dit des mystères. Kan nou pe parl an lang, se Lespri ki pe fer nou dir bann mister. Ena bann mister ki nou pe dir dan le parle an lang. Petet ou santi ou tris, ou santi ou perdi dan oumem, ou pa kone ki pe ariv ou, ou pa'nn pas par okenn sitiasion ki ou rapel ou'nn pase, me selman ena enn kiksoz dan ou ki'nn atriste ou, ou pa kone oumem ki ete sa. Ou pas letan dan le parle an lang. Ser, frer an Kris, Lespri pe dir bann mister dan ou. Ena bann kiksoz ki oumem ou pa kone ki bizin demande. Lespri intersed pou ou. Mintnan, kan ou pe parl an lang, lediab pou rod vinn fer ou per, pou rod vinn fer ou doute, li pou rod vinn dir ou, "Ey, to konpran ki to pe dir la? Ki to pe nek balabala, bilibili, bolobolo, ki pe ariv twa? To pa mem konpran ki to pe dir." Pa les ou intimide par sa. Frer, ena mirak, ena restorasion, ena lafors, ena pwisans dan le parle an lang. Mo rapel enn fwa enn serviter de Die ki mo bien apresie, hein, mo an kontak avek li. Li ti bizin pou vinn fer enn reynion. Alor, li trouv li dan enn leta kot li gagn bann latak. So lekor atake, so lam, li santi kouma so lavi pe kit li, pe ale. E a enn sertenn moman, li ti mem fini dir mwa, "Genave, pa tro sir mo pou vinn reynion, me si mo pa vini, to fer reynion." Enn reynion apremidi, enn reynion delivrans, kouma nou dir. Me mo'nn fini al reynion, mo'nn fini dir li wi, me ariv enn sertenn moman, nou ankor pe pas moman dan lapriyer avan ki nou demar nou reynion, lalouanz, ladorasion, tousala. Mo trouv sa kikenn la vini, me so manier li pe marse, kouma li pe anvole, so lagitar dan so lame, e kouma li rantre, pa demande ki perdi, li ris so lagitar, li koumans zwe, e sa zour la nou pas enn moman extrememan beni dan laprezans de Die. Me apre li dir enn zafer, li dir li ti santi li feb, li santi kouma dir kiksoz andan dan li inn kit li, inn ale. Sel zafer ki li'nn kapav fer, li'nn alonz li dan enn sofa e li'nn parl an lang. Pandan dezer, li'nn parl an lang. E ou kone ki rezilta sa parle an lang la? Sa enn lafors inn repran li, enn lenerzi inn repran li. E sa zour la, li'nn vinn fer reynion extraordiner, bann mirak, bann sign, bann prodiz, bann mirak inn manifeste dan laprezans de Die. Si ou santi ou feb, si ou santi ou dekouraze, si ou'nn ariv enn pwin kot ou anvi priye, me ou pa kone ki pou dir, pa kone kot pou koumanse, pa kone kot pou termine, kouma nou abitie dir, mo ser, mo frer, pas letan dan le parle an lang. Se enn don, se enn mirak, se enn kiksoz ki bann kretien de nos jours, nou trouv parfwa nou negliz sa, e se samem kiksoz ki nou pli bizin, sirtou dan sa moman kot nou ete la, nou bizin pas boukou letan dan le parle an lang. Kan mo pe dir boukou letan, mo pa pe dir boukou segonn, mo pa pe dir boukou minit selman, me mo pe dir si nou kapav pas bann zer dan le parle an lang, ankor li pli bon. Mersi Segner. Litilite di parle an lang. Kifer li itil? Pou fer enn kiksoz, li bizin enn itilite. 1 Korintien touzour, le sapit 14, le verse 4, li dir nou, "Celui qui parle en langue s'édifie lui-même." Edifie ve dir nou redonn noumem lafors, nou grandi noumem, nou fortifie noumem. Kan nou pe parl an lang, taler mo dir zot, se enn de bann mirak ki Bondie inn donn nou, se enn de bann don ki Bondie inn donn nou pou servi pou noumem mintnan. Alelouya, mersi Segner. Kan mo santi mwa feb, kan mo santi mwa pe kraze, pe tonbe, kan mo santi mwa dekouraze, seki pou tir mwa, seki pou donn mwa sa lafors di Sintespri la, se kan mo pran letan mo parl an lang. Pas boukou letan parl an lang. Pas boukou letan parl an lang. Edifie ou. Pena plas pou parl an lang. Bon, pa tou plas ki ou kapav parl an lang mem lafors. Par exanp, si ou lor enn lagar, ou pa pou kapav pe parl an lang for, for, zot pe konpran ki mo pe dir ou. Me ou kapav pe parl an lang andan, alinteryer, ou lang ape devlope, ou kapav parl for, me ou kapav lor ros lave, ou kapav parl an lang. Ou kapav pe fer crossing lor sime, ou pe fer masinn, ou pe fer pieton traverse, ou pe fer masinn arete, ou pe parl an lang touzour. Ou kapav pe kondir, ou parl an lang. Pena lie pou parl an lang. Mwa, mo ti pou dir ou, an toultan, res an espri, fet par Lespri tout sort de priyer, e enn form de priyer, se le parle an lang. Kan nou dan bann sitiasion kot nou pa kone ki pou dir, kan nou dan bann moman de febles, kan nou sou latak, se ler, se moman kot nou bizin pas boukou letan dan le parle an lang. Mersi Segner, mon Dieu Tout-Puissant. Se le Sintespri ki fer nou parl an lang. Se enn kiksoz ki nou pa kapav swazir noumem sa, le parle an lang. Nou pa kapav invant enn lang, zot pe konpran ki mo pe dir zot la. Sa, se enn sign, enn de bann sign. Get Labib dir nou dan Actes des Apôtres, le chapitre 19, le verset 16, ler Paul ti'nn inpoz zot lame, le Sintespri vinn lor zot e zot ti parl an lang e zot ti profetize. Kan bann la ti parl an lang, kan Paul inn inpoz zot lame e kan le Sintespri inn vinn lor zot, zot inn parl an lang e zot inn profetize. Profetize, se enn lot dimansion di langaz, di lang, ki zordi nou pa pou met lanfaz lor la. Profetize, li plito pou lezot, me tandi ki le parle an lang, li plito pou oumem, pou noumem personelman. Amen. Li tre inportan. Ou pa kapav dir mo'nn batize, ou pa kapav dir mo'nn ne de nouvo, ou pa kapav dir mo pe swiv Zezi, me ou pa parl an lang. Mank kiksoz. Dan sa briani spiritiel ki ou pe prepare la, mank enn zepis ladan. E sa zepis la, se le parle an lang. Amen. E le parle an lang, se pa, ou pa pou fer lexersis pou parl an lang, ou pa, se enn mirak. E sa mirak la, ou bizin dekros li o nom de Zezi Kris. Lespri. Ena bann plas ki nou'nn arive kot nou pa kone ki konvenir, ki nou bizin demande, me Labib dir nou, Lespri limem nous aide dans nos faiblesses. Romains, le chapitre 8, le verset 26. Car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières, mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. De même, parey osi, Lespri li ed nou dan nou bann febles, parski nou pa kone ki bizin demande parfwa dan nou lapriyer, me Lespri limem, li intersed pou nou par bann soupir inexprimab. Amen. Bon, mo ti anvi fer enn ti parantez, le parle an lang avek le parle de lang, hein. Le parle an lang ki nou pe dir la, se enn lalang ki ou pe koze, kot ou pe koz avek Bondie par bann mister. E ena osi le parle de lang, kot Bondie kapav permet ou koz angle, ou koz malgas, ou koz lalang, enn lang etranzer, kot lezot dimoun konpran ou. Sa se enn lot lansegnman dan limem. Nou pa pou al lor la zordi, nou pa pou al lor le parle de lang, me nou pou met lanfaz sirtou lor le parle an lang. Enn lexanp, le parle de lang, se dan Actes des Apôtres, le chapitre 2, le verset 4, kot li dir, ils furent tous remplis du Saint-Esprit et ils se mirent à parler en d'autres langues, selon ce que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Zot tou zot ti ranpli avek le Sintespri e zot ti koumans parl bann lot langaz, selon seki Lesintespri ti donn zot pou exprime. Sa se le parle de lang. Le parle an lang, nou trouv li dan Actes des Apôtres, le sapit 10, le verse 46, kot nou lir, car ils les entendaient parler en langue et glorifier Dieu. Zot ti pe parl an lang, zot ti pe glorifie Die. Mo ti dir zot taler la, le parle an lang, c'est un don de Dieu. Amen. 1 Corinthiens, le chapitre 12, le verset 28. Alelouya. 1 Corinthiens, le chapitre 12, le verset 28, li dir nou, et Dieu a établi dans l'Église, premièrement les apôtres, secondement les prophètes, troisièmement les docteurs, ensuite ceux qui ont les dons des miracles, puis ceux qui ont les dons de guérir, de secourir, de gouverner, de parler diverses langues. Die ki etabli sa. Bann kikenn pou parl bann divers lang. Mo bizin resevwar sa don la, o nom de Jésus Christ. Mo fini resevwar li e mo krwar ki tou mo bann frer, mo bann ser an Kris ki pe ekout mwa se matin, zot resevwar sa don di parle an lang la. Mo resanti ki ena enn kikenn pe get mwa, ki li negliz le parle an lang. Bondie pe koz avek twa. Repran twa. Repran to parle an lang. Ena bann gran mirak, ena bann gran progre spiritiel ki pe atann twa o nom de Jésus Christ. Mersi Seigneur pou to lagras. Que le nom de Dieu soit loué, célébré, glorifié. Touzour dan 1 Corinthiens, le chapitre 12, le verset 10, Labib dir nou, Bondie inn donn a enn lot le don d'opérer des miracles, a enn lot le don de prophétie, a enn lot le don de discernement des esprits, à d'autres la diversité des langues, à d'autres l'interprétation des langues. Se bann don ki Bondie donn nou. Pa rienn dimoun, sirtou li pe parl an lang. Si ou pa konpran ki li pe dir, res trankil. Me respekte le parle an lang, kar sa kikenn la, li pe koz a Die, li pe dir bann mister par le Saint-Esprit, li pe edifie limem, li pe sort dan bann dimansion de febles, li pe sort dan bann dimansion de dekourazman, li pe sort dan bann dimansion de je ne sais pas, pou li vinn dan bann dimansion spiritiel fortifie o nom de Jésus Christ. Me nou kone ki nou bizin enn sazes dan le parle an lang. Fode pa ki tou dimoun dan lasanble, tou ansam, pe parl an lang anmemtan, hein? Mersi Seigneur, 1 Corinthiens chapitre 14, le verset 27, li dir nou, en est-il qui parle en langue? Que deux ou trois au plus parlent, chacun à son tour, et que quelqu'un interprète. Linterpretasion de lang, nou trouve ki li pa telman devlope dan legliz, gloire à Dieu pou bann plas kot ena li, me nou bizin priye pou nou gagn ankor bann kikenn ki pou kapav interpret le lang. Amen. E nou bizin enn sazes kan pe parl an lang, fode pa ki, mersi Seigneur, dan enn moman kot nou pe privilezie le parle an lang, fode pa ki tou dimoun pe parl ansam. Hein? Enn par enn, lerla enn lot interprete. Si ou kone ki'nn dir, ou interprete. Si ou pa kone ki'nn dir, ou res trankil. Mersi Seigneur pou to lagras. Labib dir nou, frer, ser an Kris, non, ainsi donc, frères, aspirez au don de prophétie et n'empêchez pas le parler en langue. Pa anpes, 1 Corinthiens, le chapitre 14, le verset 39. Pa anpes, pa anpes le parle an lang. Pa negliz sa parle an lang la, pa anpes sa. Bizin ena le parle an lang. Ena boukou fwa mo'nn trouv mwa dan bann sitiasion. Ena boukou fwa mo'nn trouv mwa dan bann febles spiritiel. Ena boukou fwa mo'nn trouv mwa pas dan bann latak kot mo pa kone ki pou fer, mo pa kone ki pou dir, mo pa kone kot pou pase. Sel zafer ki mo kone ki mo bizin fer, se pran letan parl an lang. Mo'nn parl an lang, mo'nn parl an lang, mo'nn parl an lang pandan de minit, parfwa pandan de zer, me seki pli inportan, kan mo'nn sorti la, mo'nn sorti la restore kouma enn nouvo kikenn, avek bann nouvo lafors, kouma mo kapav dir, hein, bann nouvo panse e bann nouvo desizion. Pa zepol tonbe, me mo sorti la kouma enn vayan ero, kouma Zedeon, tou laglwar pou nou Zezi Kris. Amen, pep de Die. Li tre, tre, tre inportan, kretien. Li tre, tre, tre inportan, sirtou dan sa bann moman kot nou trouve legliz, li pa pe oper parey kouma li ti abitie opere, kot to kapav trouv twa souvan tousel, to kapav trouv twa souvan pena personn, pa kone ki laport pou tape, pran bann letan, parl an lang. Pa perdi letan. Sa bann letan ki nou pe pran avek lezot bann zafer ki initil, ki pa prodwir nanye dan nou lavi la, nou kapav pran sa bann letan la pou nou parl an lang, pou nou edifie nou, pou nou fortifie nou. Ena bann gran kiksoz dan le parle an lang. Ena lafors, ena bann mister, ena bann mirak ki Bondie inn rezerve pou nou dan le parle an lang. Mersi Segner pou to lagras, que le nom de Dieu soit loué, célébré. Mo rapel, enn fwa mo ti al Lenn, e kan mo'nn al Lenn, mo ti al dan enn lavil, mo'nn bliye so nom mem, mo'nn al enn plas, inn bizin pran metro pou al dan sa plas la. Be dan Lenn, swa ou pou tann bann dimoun koz zot langaz indien, mo mem mo pa kone komie langaz indien ena, me mo kone zot koz indien, swa ou pou tann dimoun koz angle. Sa de lang la, li extra kouran dan Lenn. Hein? Ou pou tann swa pe koz, sirtou si zot kone ou enn Morisien ou enn etranze, zot pou koz angle, zot pou esey zot bann ti angle avek ou. Me, a enn sertenn moman, mo rant dan enn magazin, mo tann enn kikenn dir, "Sey li ta." Ape aste linz sa. Koumadir, li pe dir avek sa lot la, "Sey sa linz la." Mo tann dir, "Sey li ta." Zis sa lang kreol ki mo tann zot koze la. Mo santi enn lazwa, mo al gete ki sa bann dimoun pe koze la. E efektivman, se te enn bann Morisien sa, zot pe fer shopping, hein. Mo kas mo kreol, mo osi. Mo dir, "Ki manier?" Lerla zot dir mwa, "Morisien." Nou riye, nou koze, nou parl enn bon moman an lang kreol morisien. Amen. Tou laglwar pou nou Zezi. Amen. Bondie inn donn nou enn lang pou koz avek li. Koz avek li avek sa lang la. Koz avek li, ena lazwa ladan. Ena lazwa ladan. E ou pou trouv laglwar Bondie. Defwa inn ariv mwa sa. Enn lot deziem fwa, sa li ti normal ki sa arive, ler mo pe retourn Moris, dan laeropor a Dubai, dan laeropor, enn ta dimoun, boukou dimoun ena. Mo nek tann mo kreol, mo nek tann bann la pe koz sa langaz kreol la. Mo kontan, parski kifer, lontan mo pa tann kreol, mo tann zis indien, mo tann zis angle. Ah, frer, ser an Kris, Bondie pe atann twa. Bondie pe atann twa dan le parle an lang. Bondie pe atann twa. Mazine kouma to ti pe koz an lang. Mazine kouma to ti pe pas bann zer. Mazine kouma to ti pe asize, to ti pe priy an lang pandan bann long moman, to leve aswar, to parl an lang. Kan pa kone ki pou fer, to ti kone ki bizin fer twa. To kone bizin pran letan, asize dan to sofa, ouswa lor to lili, ouswa alonze, ouswa pe inport kot sa, to parl an lang. Souviens-toi d'où tu es tombé. Repratik to bann premie zev. Parl an lang, parl an lang, parl an lang, parl an lang, parl an lang. Ena bann mirak, ena bann kiksoz ki pe atann twa. Me mo pou met lanfaz lor enn zafer ki otan inportan, le parle an lang san lamour dan to leker, li pa servi a rien. Mo pa kone si kapav fer li, me le parle an lang san lamour, 1 Korintien sapit 13, le verse premie, li dir, "Mem si mo pou parl lang dezom, mem si mo pou parl lalang dezanz, si je n'ai pas la charité, je suis un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit." Mem si to pe parl an lang, si pena lamour dan to leker, li pa servi dan nanye. Li enn fos ton. Alor, frer, ser an Kris, nou trouv ankor enn fwa sa mo lamour la. Labib mem dir nou koumsa la, Dieu est amour. Hein? Dieu, li amour. Amen. Pou nou, kan nou pe parl an lang, nou pa kapav pe parl an lang, nou pe fixe vanzans dan nou leker. Nou pa kapav pe parl an lang pou nou pe fer lapriyer destriksion, lapriyer de lam, kouma mo tann sertin dir, lor lavi lezot. Kan nou pe parl an lang, nou bizin ranpli nou leker avek lamour Bondie. Li tre, tre, tre inportan kan nou pe parl an lang. Petet, si, get ki li dir la, mem si mo koz lalang bann zom, vedir mo priy avek intelizans, mem si mo koz lalang dezanz, le parle an lang, se lalang dezanz. Amen. Si mo pena lasarite, mo parey kouma enn sinbal ki pe retanti, parey kouma enn arin ki pe rezone. Alor, li tre, tre, tre inportan pou nou viv dan lamour, pou nou pas boukou letan medit laparol de Die e lav nou leker de tou bann laenn, de tou bann move panse, de tou bann lespri de vanzans, de tou bann pese, de tou bann kiksoz ki pa agreab a Die. E lerla nou pou trouve ki le parle an lang pou port bann fri dan nou lavi. Laplipar sa bann kikenn ki ou trouv fer bann progre, sa bann kikenn ki ou trouv rant dan bann gran dimansion, sa bann kikenn ki ou trouv zot minister prodwir bann fri, se bann kikenn ki konn pas letan dan le parle an lang. Legliz, bizin pas letan dan le parle an lang. Fode pa ki kan nou rant legliz, paster pankor vini, bann sant pankor mont anler lor podiom, fode pa ki nou pe parl problem, fode pa ki nou pe parl an sitiasion, me nou bizin parl an lang. Profit sa letan la, dan le parle an lang, e nou pou trouv laglwar Bondie manifeste dan bann gran dimansion. Le parle an lang, li pou prepar noumem, parski nou pe edifie nou. Nou'nn vini dan bis, nou'nn trouv bann kiksoz, nou'nn tann bann kiksoz, nou'nn santi bann kiksoz. Ler nou rant dan sa batiman kot nou pou zwenn, kot nou pou loue, kot nou pou ador Bondie la, nou lespri, nou panse, li pou pran letan pou li stabilize. Be nou ed li kan nou fer le parle an lang. Si dan sa ler ki nou'nn arive la, nou pe koz problem, nou pe koz sitiasion, nou pe vey isi, nou pe vey laba, ler ariv ler pou komanse, nou lespri pankor dan bis, pankor pe vini. Me kan nou'nn pas letan dan le parle an lang, ou kone ki arive, ler koumanse, nou'nn fini pare nou. Dife la alime, le fe di Sintespri. Alelouya. Tou laglwar pou nou Papa Bondie. Zot pa per pou pas mem demi lanwit dan le parle an lang. Pa ezite. Pa ezite, ou pa pe perdi letan kan ou pas letan. Ou bizin priye avek intelizans. Li inportan ki nou priye avek intelizans. Me apre ki ou'nn priye avek intelizans, ansam avek sa lapriyer ki ou'nn priye avek ou lintelizans la, ou pas letan, mersi Segner pou to lagras, dan le parle an lang. Li tre, tre, tre inportan. Mo bann frer, mo bann ser an Kris, lafors, kiksoz ki pou ed nou, ki pou tir nou, ki pou amenn nou dan bann pli gran dimansion, se nou letan ki nou pas avek Bondie. E nou letan ki nou pas avek Bondie, se langaz ki nou koz avek Bondie. E nou langaz ki nou koz avek Bondie, se le parle an lang. Nou gagn don, nou gagn mirak. Nou'nn explike kouma li enn mirak, nou'nn explike kouma li enn don. Ki nou bizin fer avek li? Nou bizin servi li. Nou bizin servi li. Nou bizin servi li. Konbien fwa mo'nn trouv mwa dan bann sitiasion kot mo pe bizin pou prepar mesaz, mo pe bizin pou travay, ainsi de suite. Mwa, mo pa kone kot pou koumanse, kot pou termine, mo ploy tousala, mo met dan enn kwin. Mo pas enn letan dan le parle an lang. Mo pas enn letan dan le parle an lang. E pa etone, ou pou tann lediab vini pou dir, pou rod dir ou, to kone ki to pe dir la? Ki to pe nek koze twa? To mem to pa kone ki to pe dir. Dir li, twa to pa kone. Kapav mo isi mo pa kone, me mo Bondie li kone ki mo pe dir li. Parski li, li pe donn mwa le langaz des anges. Li, li pe met parol dan mo labous pou mwa mo dir li. E so lang ki li konpran. Alelouya. Mersi Segner pou to lagras. Que le nom de Dieu soit loué, célébré, glorifié. Parey kouma nou bizin manz diri pou nou nouri nou lekor, parey kouma nou bizin abiye, nou bizin met linz lor nou lekor, nou pe nouri nou lekor, nou pe kouver nou lekor, nou lam osi, so nouritir, se le parle an lang. Nou pe nouri nou lam. Lasemenn dernier, nou ti fer enn mesaz lor lam, hein? Nou pe nouri nou lam kan nou pe parl an lang. Labib dir nou pe edifie. Ou pa pou vinn pli long korporelman, fizikman, ou pa pou vinn pli long, ou pa pou vinn pli gro, ou pa pou vinn pli miskle dan ou lekor. Me ou kone kot sa bann transformasion, kot sa bann sanzman la pou opere dan ou lam, andan, a linteryer de oumem. E ou pou trouv laglwar Bondie. Mo krwar ki mo bizin dir zot sa, e mo bizin dir zot sa. Kan ou'nn vinn enn avek le parle an lang, pa pou bizin lage avek ou pou parl an lang. Le parle an lang, li pou vinn enn parti integrant de ou lavi. Ler ou pa parl an lang, ou pou santi mank enn kiksoz dan ou. Ou pou rod tou mwayin, ou pou rod tou lokazion pou parl an lang. Kan sa, li'nn fini form parti dan ou labitid, dan ou lavi, ou pou rod tou mwayin, ou pou rod tou minit, ou pou rod tou ler pou parl an lang. Parfwa, kapav arive nou pe koze, bann invite, bann kamarad, nou pe asize, nou pe koze, inn ariv 7 er diswar, inn ariv 8 er diswar, lespes ti somey pe rod trap mwa tou. Mo pe get bann la, mwa. Mo pe parl an lang touzour, mwa. Mo pe parl an lang. Zot pe koze, mo konpran tou seki zot pe dir. Me anmemtan, mo pe parl an lang a linteryer de momem. Parski, mo krwar, bann dimoun ki konn mwa kone, pou res eveye ziska 9 er, 10 er diswar, pa enn zafer tro souvan pou mwa sa. Me kan ena bann konpagnie, mo pou bizin akonpagn zot. Me mo parl an lang touzour, mo koz avek zot touzour, mo resi res eveye, mo resi gagn lafors. Amen. Mersi Segner. Nou ena bann boukou travay spiritiel ki nou bizin fer. Nou ena boukou konba ki nou bizin lager lor sa later la. E sirtou dan sa bann dernie tan kot nou pe viv la. Nou ena boukou bann latak. Nou ena boukou a fer. Nou ena boukou, boukou, boukou pou konbat. Akoz samem ki nou pa kapav les nou vid alinteryer. Akoz samem ki nou bizin pas letan dan le parle an lang, nouri nou lam, nouri nou linteryer, pou ler nou fer fas a sa bann latak la, a sa bann sitiasion la. Pow, pow, pow! Mo krwar, mersi Segner, nou kapav pran lexanp enn fizi, enn revolver, pou li kapav tire, fode inn ranpli li avek bal. Enn konparezon nou kapav pran. Nou isi parey, pou nou kapav tir lor bann demon, lor sa bann latak, lor sa bann sitiasion, lor bann maladi, lor bann lobstak ki nou pe fer fas, ki lezot pe apel nou pou minister dan zot lavi. Fode nou ena enn lavi konsakre, enn lavi ki pas letan dan le parle an lang. Kan nou pe parl an lang, nou pe nouri noumem, nou pe nouri nou lam, nou pe nouri, nou pe edifie nou, nou pe fortifie nou, nou pe kre kiksoz alinteryer, nou pe prepar kiksoz alinteryer, ki kan sa kiksoz la sorti, pow, dynamis, dinamit, ena pwisans Bondie ladan. E nou bizin osi ankouraz lezin lezot a parle an lang. Nou bizin ankouraz lezin lezot a parle an lang, apar pou asize pou koz problem, apar pou asize pou fer tou kalite kiksoz, nou asize, nou ankouraz lezin lezot a parle an lang. Nou edifie nou dan le parle an lang. Zame mo'nn sorti dan le parle an lang parey. E mwins ankor, e pli zame ankor, mo'nn sorti dan le parle an lang pli pir. Me toultan, kan mo'nn sorti dan le parle an lang, enn nouvo lafors, avek bann nouvo rezolision, bann nouvo desizion, avek, kouma dir, enn pwisans inn manifeste dan mwa. Alelouya! Ki permet mwa fer fas tou bann sitiasion, ki permet mwa minister tou seki Bondie inn apel mwa pou minister. Amen, pep de Die. Eski to'nn resevwar sa mirak la? Eski to'nn resevwar sa mirak la? To kapav inn resevwar mirak la kot sas demon. To kapav inn resevwar mirak la kot to sezi bann serpan, bann skorpion. Me ena enn mirak ki to bizin osi resevwar. Se sa mirak ki apel le parle an lang la. Parski sa, li pou servi twa boukou, pou edifie twa, pou ed twa. Amen. E pou to dir bann mister. Parfwa ou kapav pe priye, ena bann kiksoz ou kone ki bizin dir. Mo pran enn lexanp. Petet ou pe santi enn lafiev, ou tanperatir inn monte, me ou pa kone ki pe provok sa lafiev la. Petet sa lafiev la, ena enn linflamasion, mo pe dir enn lexanp, dan ou lagorz. Me ou pa pe santi sa lagorz la fer mal ou, me ou santi ou tanperatir inn monte. Ou'nn priye avek espri, Segner, mo sas tou bann demon lafiev, ainsi de suite, to'nn vini, Zezi, pou detrir tou bann zev di diab e de lennmi, to'nn vini pou gerir, to'nn aparet pou detrir tou bann zev di diab. Segner, mo deklare ki mo'nn fini geri, mo deklare ki par mertrisir Zezi mo'nn geri, ainsi de suite. Apre la, ou pas enn letan ou parl an lang. Ler ou pe parl an lang la, Bondie pe met parol dan ou labous pou koz avek sa infeksion dan lagorz la, pou koz avek sa bann viris la, pou deloz zot, pou tir zot, met zot deor. E ou pou sorti la total. Ou pa pou sorti la zis geri, me ou pou sorti la an bonn sante pou laglwar de Zezi Kris. Amen. Se enn kiksoz ki nou kapav fer, ki Bondie inn donn nou kapav fer, lediab pa kapav fer sa, li. E se enn, ou kone kifer mo kontan le parle an lang ankor, se enn langaz ki mwa avek Bondie nou pe koze, me ki lediab etranze, li pa konpran nanye ladan li. Petet kan mo pe dir, mo komann larzan, mo komann mo pos ranpli, li konpran. Larzan, li kapav met bann doutans dan mo leker. E twa, COVID-19, tou bann la pe kriye kriz ekonomik, ki larzan to pe koze? Sa avek mo lintelizans. Me kan mo pe parl an lang, li kouma Zako dan lamizik. Li pa pe konpran nanye. "E, ki to pe dir? E, ki to pe koze? To'nn vinn gran, to koumans koz bann nouvo lang aster." Li pa pou dakor. Be seki to pa dakor la, kan mo Bondie dakor, mo al delavan. Le parler en langue. Ena bann gran mirak pe atann nou, ena bann gran lexperyans pou nou fer dan le parler en langue. Mo espere, mo pa pou pli long, hein, mo espere ki seki mo'nn partaz avek zot, zot inn beni. E si ena bann kikenn ki ti'nn dormi dan le parler en langue, inn perdi zot premie amour, se tem de nou mesaz sa lane la, preske tou bann mesaz ki nou pou koze, nou pou fer referans a premie amour, ki zot repran zot. Ki nou repran nou. Mwa osi parfwa, mwa osi parfwa, mo dormi dan le parler en langue, mo negliz le parler en langue. Ki nou repran nou, nou pas bann letan dan le parler en langue. Enn dimoun ki kontan le parler en langue, li kontan tousel. Li kontan pas bann letan tousel. Parski la, se bann letan kot li pou parl an lang, li pou koz avek so Bondie. E atann bann gran mirak, bann mirak de restorasion dan ou lavi e dan ou lantouraz, o nom de Zezi Kris de Nazaret. Si ou konn kikenn ki inn krwar dan Zezi Kris, inn aksepte Zezi kouma so Segner ek so Sover, ki pa ankor parl an lang, dir li, partaz sa mesaz la avek li, inpoz li lame, priye pou li, me ki nou gagn enn larme ki koz langaz Bondie e ki kapav trouv nou dan bann sitiasion de febles, edifie, fortifie par le parler en langue pour la gloire de Jésus-Christ. Vwala, sete mo mesaz pou se dimans. Mo espere ki zot inn beni par lagras de Die e ki zot pou al met li an pratik. E mo espere osi ki mo'nn dir zot bann kiksoz ki'nn bouz zot lafwa, bouz zot pou motiv zot pou pas bann letan dan le parler en langue. Ki Bondie beni zot an abondans. E malerezman, pou Rodrig, nou pa ankor gagn okenn konfirmasion pou legliz ouver e nou pa pou azir dan dezobeisans osi. Ena enn gouvernman, nou bizin respekte seki gouvernman deklare. Nou pa ankor gagn lotorizasion avek personn ofisiel pou ouver legliz. Pa akoz nou tou lezot dimoun pe fer, ki nou osi nou bizin fer. Me nou pou fer dan disiplinn, dan lord e par le Sintespri. Alor, nou demann zot, pandan lasemenn, nou ena bann lekip ki pou lor terin pou fer bann reynion de mezon avek zot. Zot bizin swiv sa bann reynion de mezon la. Sinon, zot pou santi zot apar, zot pou santi zot perdi, zot pou santi zot dan mankman. Nou'nn elir, nou'nn swazir bann kikenn, bann leaders pou pas dan sak lakaz. Si ou pa kone kot ou, kisannla pou vini dan ou rezion, kisannla ena, ou telefonn mwa, ouswa si ou al enn lot legliz LVD, Legliz de la Voix de la Délivrance, ou telefonn ou paster, ou demande dan vilaz kot mwa, kisannla pe fer. Si pena personn osi, nou pou met kikenn pou vinn kot ou, me nou pa le ou tousel, nou pa le ou perdi. Vey bien, vey bien, kar ladverser, lediab, li pe rode kouma enn lion rizisan, kisannla li pou devore, akoz sa enn ki ou bizin demer dan laparol de Die, dan laprezans de Die. Ki Bondie beni zot an abondans e ki nou tou enn pep ki toultan latet, zame lake, touzour plis ki vinker, zame vinki. Les mo koz benediksion lor to lavi. Segner mon Die, mo loue twa pou sak kikenn ki pe tann mo lavwa ouswa pe get mwa. Mo deklare tou seki li touse, o nom de Zezi Kris, beni. Kot li poz plak so lipie, benediksion akonpagn li, o nom de Zezi Kris. Mo deklare ki zot depar li beni, zot arive li beni. Mo deklare ki dan zot lakaz ena tou kiksoz an abondans. Mo deklare ki tou bann parol ki pou sorti dan zot labous, o nom de Zezi Kris, li pa pou retourn ver Bondie san ki li fer lefe ki Bondie inn anvway li pou fer dan zot lavi e dan lavi lezot bann personn. E mo osi deklare ki Bondie limem, li mars devan twa kouma enn dife devoran e li aneanti tou to bann lennmi, o nom de Zezi Kris. Zot deza lakaz mem, ki Bondie beni zot an abondans, kontign medit laparol de Die e nou pou tou laglwar de Die manifeste dan bann gran dimansion. Bye bye.